Mi Lem, hari ini Melem jeg kelihatan betul-betul beda. Suasana jeg betul-betul anget, sehingga Melem jeg semangat menyengat, tepuk icang. Ah, cai jeg ngidang gén, Ngut, cara hari ramal, hari tenung asané bisa ngeramal lan menenung sebeng kaka cai. Tapi ngomong-ngomong, Ngut, seken kelihatan jani kaka beda, Ngut. Seken kelihatan beda jani kaka, Ngut. Sangat beda, Lem. Sekarang betul-betul lebih hidup tepuk icang. Méng jantuk ci. Memang biasanya kaka mati tepuk cai. Sing ja kéto, Lem. Pokoknya suasana lebih sumringah, cerah, bergairah, tur penampilan Melem jeg ngenah lebih melah, bungah lan betul-betul gagah, Lem. Masa, Ngut? Yé, biin, masa-masa. Icang kan sing taén berbohong kén Melem. Cai jeg ngidang gén, Ngut, cai jeg ngidang gén, Ngut. Tapi ngomong-ngomong, Ngut, serius, Ngut, kaka matakon kén cai. Yan kaka dadi kepala désa cocok asané, Ngut. Ada asané penampilan lan sebeng kakané cocok dadi kepala désané, Ngut. Bah, yan unduk penampilan, Lem, menurut icang suba lebih kén cukup to, Lem. Jeg betul-betul elegan dan sportif, penuh kreatif, inovatif. Dadi cara iklan sepeda motor ulesné. Sing, maksud kakané, kaka bakal mencalonkan diri dadi calon kepala désa. Cai mohon dukungannya né, Ngut. Bah, yan ada nyet Melem dadi kepala désa, icang sih jeg mendukung gén icang. Icang nyén, Lem, ngelah keneh dadi kepala désa, pasti icang mendukung. To kan cita-cita mulia to, Lem. Mendukung tur nyoblos kaka maksudné, Ngut. Pang sing cara kaka dugas dadi caleg, jeg makejang orang mendukung, tapi kenyataan dari hari H kaka sing coblos, eh. Melem kan ngorang ngalih dukungan, Lem. Ya jelas masyarakat mendukung. Coba ja Melem ngorang, ida dané sareng sami, di hari H ento tolong pilih tur coblos foto atau nomor tiangé. Pasti jeg lén hasilné to, Lem. Eh, Lem. Engkén? Jaman jani nak nu sing misi gengsi-gengsian kéto, misi lek-lekan kéto, misi malu-malu kucing, misi ngorang awak belog. Men? Yén merasa kén awak belog ngujang bareng dadi calon, pulesin awak jumah. Misi ngorang titiang kal mlajahang déwék. Da jabatan kepala désa ento anggoné kelinci percobaan. Visi misi untuk memajukan dan meningkatkan kesejahteraan masyarakat ke depan to apa? To apang seken-seken jelas to, Lem. Apang ada lantas yang dipegang janjinya Melem kén masyarakat désané. Ah, nas bedag cai, Ngut. Misi visi misi segala. Jaman jani, Ngut, masyarakatné sing nu tergiur kén visi misi. Visi misi to nak kan dadi gaé, dadi gaé. Yén suba kaka ngidang ngemang wangkés di depan, jeg pasti pilih, he, kéngkén ci. Jaman jani, Ngut, visi misi ento nak suba kalahan pis, éngkén ci. Bah, jaman suba transparan tur terbuka kéné. Nu buin Melem demen misi money politik né. Wang di depan to kan wujud nyata mensejahterakan rakyat, Ngut. Rakyat jani kan sing nu demen baang janji dén. Hidup masyarakat to nak kan sing berubah kalau hanya dikasih janji. Ia kan lebih mementingkan bukti, makanya harus baang pipis malu, kéngkén ci. Dija kan Melem ngalih pipis anggon meli suara rakyat ento, Lem? Ah, jeg tenang gén ci, Ngut, jeg tenang, santai, santai, santai. Anak suba ada né mau membackup masalah dana ento, Ngut. Jeg tenang gén ci, Ngut, jeg tenang. Tapi dengan catatan, ngomong ajak dado gén, Ngut, anggap penonton YouTube sing ningeh. Semua proyek-proyek désa itu harus dimenangkan oleh ia. Dan itu jelas kaka pasti kal maan komisi to koné, Ngut. Dan kaka mohon kén cai, cai nyén dadi tim sukses kaka untuk melobi masyarakat, apang nyak kaka pilih, ha? Men icang dadi tim sukses, ada danané to, Lem? Cicing cai, Ngut. Tondén apa-apa suba cai ngomongan dana. Koné cang angkat Melem dadi tim sukses. Nyang pidan, Ngut, nyang pidan, nyang pidan. Di suba kaka sukses dadi kepala désa, kaka majanji, cai bakal asukan kaka golongan keluarga miskin. Apang cai maan bantuan keluarga miskin, pis maan, bas maan gitu. Tur kayang bantuan bedah rumah cai bakal baang kaka. Nah, rumah icang kan suba pragat tur permanen. Kéngkénan maan bantuan bedah rumah? Arah. Masalah to kecil to, Ngut, kecil, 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 kecil. Yang penting cai nyak mendukung kaka dan dadi tim sukses kaka, eh. Men carané engkén, Lem? Arah, untuk bukti laporan ke pusat, Ngut, bahwa cai itu betul-betul miskin dan rumah cainé memang betul layak untuk dibedah. Oh. Jeg kandang sampin cainé gén tu malu foto, anggon laporan, jeg pasti disetujui, Ngut. Nanti kalau uangnya sudah cair, Ngut, rumah cainé ané suba pragat ento buin beliang cét 2 kilo dén, dan langsung servis bedik-bedik. Kemudian diambil foto, anggon bukti ke pusat sebagai laporan bahwa proses bedah rumah itu suba beres tur sukses. Eh, kan aluh dan gampang. Cai negak-negak maan pis. Aduh, mati cang, Lem, yén kéné unduké. Tukang mati, kan bisa direkayasa datané to, Ngut. Sing ngalih gaé po icang asuk Mélem dadi KK miskin? Dadi kéto? Icang takut, Lem. Idup icangé sajan-sajan seken dadi miskin, nyén. Pokokné kayang kako lolos dadi kepala désa, Ngut, cai jeg pasti maan pipis, Ngut, jeg maan pipis. Oh, ento kan mara janji kayangé lolos. Koné basangé sing nyak betek, yén baang janji dén, ya harus pis malu. Méng jantuk cai, Ngut. Dong Mélem ngebet ja makita dadi kepala désa. Tur bani ngemaang pipis malu masyarakat untuk milih. Apa né ngranang, Lem? Apa né mawinan to, Lem? Bah, cai jelema télim telat informasi né, Ngut. Bantuan langsung dana désa dari pusat to, Ngut. Kuda jumlahné, Ngut, kuda, kuda, kuda. Ento miliaran rupiah lebih. Tuh lantas maan kako ngolah. Aduh. Kako jeg motah ngamah, méwah makuah, idup kako jadi cerah, nganggo bungah, mobil méwah, rumah jelas méwah, segalanya serba wah. Loh, itu kan bantuan untuk pembangunan désa, Lem, bukan untuk kepala désa. Dan pemanfaatnya pun harus tepat sasaran, Lem. Bah, né suba cai jelema kurang kreatif, inovatif, dan tak punya inisiatif. Semua itu kan bisa diatur, Ngut. Pakai otak dong, pakai otak, pakai otak, pakai otak. Suba ja pakai otak, engkén carané? Bah, cai sing ngerti, Ngut. Kepala désané ento adalah orang nomor satu yang berkuasa di désa. Nyén bani kena berkuasa, segalanya kita yang menentukan, segalanya kita yang mengatur, engkén ci? Suba ja dong ngidang ngatur, carané engkén, muné jani guminé ngancan ketat? Yan unduk to, Ngut, kako suba ngerti, Ngut, suba ngerti. Men apa ngertian Mélem? Wéh, Ngut, ané ngaé hukum itu kan manusia, tur ané mengawasi lan mengawal hukum itu juga masih manusia. Yang namanya manusia, Ngut, makejang ngelah basang layah, ngelah pakéweh, ngelah masalah hidup. Di mana-mana, Ngut. Engkén? Manusia ento yan suba keselek, pasti jeg akan menyerah yan suba di hadapan pipis. KPK suba gencar koné ngurusin lan mencegah korupsi. Nyatanya, KKN nu ja merajalela. Nyatanya, Ngut, yang bekerja di KPK itu kan juga manusia, Ngut. Men engkén carané ngatur apang ngidang Mélem nyeplit dana désa to, Lem? Ah, gampang, Ngut, gampang. Yang pertama, misalnya, Ngut, kita gelembungkan atau make up pembayaran alat-alat tulis kantor. Itu pasti raga kal maan untung banyak to, Ngut. Kemudian, Ngut, kita pungut pajak atau retribusi désa. Namun hasil pungutannya jangan disetor ke kas désa atau ke kantor pajak. Oke, oke. Dan bisa juga, Ngut, pembelian inventaris kantor itu yang dengan menggunakan dana désa itu, namun peruntukannya anggon pribadi to, Ngut, anggon pribadi ngidang to, Ngut, ngidang. Atau juga dengan pemangkasan anggaran publik, kemudian kita alokasikan untuk kepentingan perangkat désa. Itu juga bisa kita lakukan, Ngut, untuk menahan maan seplit indik, Ngut. Oh. Tur ané paling nyentrik, Ngut, kita lakukan permainan kong kali kong dalam proyek yang didanai oleh dana désa itu. Atau kita buat kegiatan atau proyek fiktif yang dananya dibebankan dari dana désa. Contohnya engkén, Lem? Iraga kan ngelah jalan ané mulai sedikit agak rusak to, Ngut. Oh. Nah, ento yang kita balurkan pasir campur aspal dik, Ngut. Kita tabur atas-atasnya saja. Kemudian dalam laporan kita sebutkan pembuatan jalan baru. Oh, kan gampang. Dan itu jelas banyak untungnya, Ngut, banyak untungnya. Ento sih mara bungut Mélem ngraosang gampang. Iraga di désa, Lem, kan ada badan pengawas désa, seperti BPD atau badan-badan yang lainnya. Masa segampang itu Mélem bisa memanipulasi dana désa, Lem? Arah, cai jelema otak jongkok, Ngut, otak jongkok. Langkah pertama yang kako lakukan setelah kako jadi kepala désa, tawang ci? Apa? Kita batasi akses masyarakat untuk mendapatkan informasi pengelolaan dana désa. Dan batasi juga masyarakat agar tidak terlibat aktif dalam perencanaan dan pengelolaannya, gitu. Kemudian, kaka buat agar peran lembaga desa, baik langsung maupun tidak langsung, agar tidak optimal. Seperti BPD gitu misalnya, agar tidak berjalan dengan baik. Bila perlu, Ngut, ajak anggota BPD itu untuk ikut bergabung dalam permainan ini. Atau bisa juga kita kondisikan agar anggota BPD itu adalah bagian-bagian dari kroni-kroni kita. Sehingga gampang diajak bekerja sama karena kita sudah satu jalan, kéngkén ci. Ternyata Mélem punya agenda besar nih setelah menjadi kepala desa nih, Lem. Bener san Mélem jeg ngebet san apa ngidang dadi kepala desa. Kéwala, Lem. Éngkén? Yan sajan kéto caran Mélem di suba dadi kepala desa ngurusin désa nyén, Lem. Aduh, sorry, Lem. Icang sing milu nyén dan bareng dadi tim sukses Mélemé. Tukal kéto. Icang takut, Lem, ikut terseret-seret dalam permainan hitam Mélem ené. Eh, Lem, ingatin, Lem. Zaman sudah berubah. Kalau Mélem tak mau berubah diri, lama-lama alam sendiri akan merubah Mélem. Maksud cai itu? Pola pikir atau mindset Mélem, Mélem, bahwa pemimpin itu adalah penguasa perlu dipermak habis, Lem. Maksud cai? Bahasa sekarangnya raosanga revolusi mental. Sekarang pemimpin itu bukan lagi sebagai penguasa, Lem, tetapi dia adalah pelayan. Pelayan masyarakat yang dipimpinnya. Sehingga apa yang menjadi kepentingan dan keluhan masyarakatnya harus selalu dipikirkan, Lem. Dan tidak saja hanya dipikirkan, Lem, tetapi harus dicarikan solusinya agar masyarakatnya selalu merasa aman, damai, karena selalu merasa dilindungi dan diayom oleh pemimpinnya, dan selalu dijaga kesejahteraannya, dan gitu. Oleh sebab itu, Lem, syarat pertama untuk menjadi seorang pemimpin, tawang, Lem. Apa syarat pertama, Ngut? Dia harus sudah selesai dengan dirinya sendiri. Boy. Mélem ngurusin awak Mélem apa didi kan dén pragat. Jeg suba cangkah pongah gagah nagih ngurusin gumi. Hanya gara-gara Mélem tergiur nepukin bantuan dana désa né to. Wéh, Lem, sekarang dana désa to langsung diturunkan ke desa. Tujuan tawang, Lem, to, tawang? Apa tujuanné? Apang sing dana désa to buin engsut ini, engsut itu. Pamuputné masyarakat désané nyebetek manangko. Tetapi dana yang diterima langsung itu, Lem, harus dipertanggungjawabkan dan dikelola dengan baik dan bijak. Sing ja cara Mélem, jeg proyek pembangunan désané alihang Mélem rekanan atau kontraktor, ulah Mélem pang maan komisi. Yé, sing dadi alihang kontraktor to, Ngut. Sing apang gampangan dék ngolah gitu maksud kaka, eh. Wéh, Lem, sistem penggunaan dana desa itu dalam pengambilan proyek desa itu semangatnya menggunakan sistem swakelola padat karya tunai gitu adané. Tidak boleh dikerjakan dengan rekanan atau menggunakan kontraktor. Dan pengerjaannya pun wajib masyarakat setempat. Tujuan utama to tawang, Mélem, tawang, tawang? Apa to, Ngut? Agar dana desa itu betul-betul untuk memperdayakan ekonomi masyarakat desa. Sing ja cara Mélem jeg lén-lén angkuh, alihang kontraktor. Wéh, Lem, mengelola uang banyak itu nyatanya tidak gampang, Lem. Nyatanya, Lem, tidak sedikit oknum kepala desa yang sudah masuk bui gara-gara silau melihat uang banyak. Icang takut kan, Mélem? Takut itu? Yan sajan té Mélem ikut seperti itu, maka Mélem pun harus siap-siap juga, harus kos di bui. Dan Mélem tidak lagi menjadi kepala desa. Men dadi apa, kaka, Ngut? Di akhir kisah, Mélem harus puas hanya dadi kepala dosa. Brengsek, Cingut.